Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl video çekerken sesini çıkar ve bilgisayarınızda ses gıcırtılı çıkıyorsa Audacity kullanmadan bunu hiç programsız bir şekilde nasıl düzenleriz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle Bandicam'da düzgün ses kaydetmek için buraya geliyorsunuz. Video seçeneğine tıklayıp buradan ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Bu öncelikle sizde böyle varsayılan ses aygıtı olur ve bu şekilde olur. Buradan ses kaydı tik kutusunu işaretliyorsunuz. Kayıt sırasında ses yap .wav tikini de işaretleyip buradan arkadaşlar mikrofonu seçiyorsunuz. Sizin bilgisayarınıza bağlı bir mikrofon varsa arkadaşlar onu seçebilirsiniz. Mikrofonlar da orada çıkar. Tamam diyorsunuz. Bandicam'daki işimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sesimiz nasıl net çıkar? Sağ altta ses butonu olacak arkadaşlar. Veya burada. Biz ses butonuna sağ tıklıyoruz. Kayıt aygıtları diyoruz. Ve arkadaşlar mikrofonumuza çift tıklayıp düzeylere geliyoruz. Bu sizde böyle olur. Yani full olur. Bunu full alırsam sesim böyle bir çıkıyor. O yüzden bunu arkadaşlar en başa sıfır alıp tamam diyorsunuz. Şimdi tamam diyorsunuz. Ve sesinizde artık hiçbir sorun yok. Mikrofon almaya da gerek olmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayınız.